daamid ja härrad, poisssüdrukud, teie kõrvadesse ja silmadesse on jõudnud teine tase, see on Levelo iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber nagu ikka Allan. Tere. Ja te kuulate, vaatate saadet numbriga 340. Joh, Heidi. Jah, ja järjekordne ilus ümmargune number, järjekordne ilus mini juubel ja Ragnarit taas ei ole. Mm-hmm. Ja rääkides Ragnari mitte siin olemisest, siis on tavaks saanud, et igakord, kui teda ei ole, siis puudutavad kommentaarid eelkõige teda ennast. Just. Discordis Tonisium kirjutas, ei tea, kas Ragnaril läksid sajandid segamini või arvabki, et teie hardcore sihtgrupp on rekkajuhid. See on hea küsimus. Äkki arvabki. Võibolla tõesti. Aga äkki ongi. Mm-hmm. Me ei oska sellele vastust leida. Ja lisaks sellele ta ettekujutus rekkajuhist on keegi, kes sõidab Saarema vahel rekkaga. No, Saarema vahel sõidetakse väga palju, jah. Ma ei tea, jah. Kaubikute asjadega. No ikkagi midagi võiks... Midagi on vaja kaupi Saaremale viia. Võiks ju olla nagu sõike suurema ampluaaga mees. Mm-hmm. Sõikse suur reach. Sa mõtled Saarema ja Hiiuma vahel? No ta võiks olla ikka natukene rahvusvahelisem märk ka, no. Mm-hmm. Kaos ikka seal Saarema vahel ainult. Sul peavad olema ambitsioonid. Jaa. Sa seal leppida sellega, et oi, ma käin seal Hiiumaal ja olen õnnelik. Kus sa tead, võibolla ta vabal ajal käib Saarema ja Hiiuma vahet rekkad sõitmas. Võibolla. Ja siis päris tööna käib Soomes kips plaata panemas. Okei, okay. Küprokit. Jah. Mm. Eelmisel nädalal algas see Kanal 2 kredi reality shit. See armastuse malev ja... Nagu mida fucki see mingi kuredi 90... See nimi juba ise nii vale kui see on 90% mingi kuredi restaureerivad kellegi maja. Keegi saab mingi kuredi uue hoone ja siis meeldan, et Kanal 2 müüb selle hiljem maha lihtsalt mingi siukest. Mina ütleks selle peale, et kui te tahate tõelist armastuse malevat näha, siis vaadake film Malev. Mm-hmm. Ja, see on tõesti pea. Ja. See on tõesti parem. Ja küll, aga räägime mängudest. Kas me tahame? Peaks nagu. Vist peab. See on see saade. See on seda sorti saade. See on see saade. Ei, ma mõtlesin, et vaata valimised on praegu käimas või noh, juba no, käivad ja uus president on. Jaa, palju on. Palju on president. Mm-hmm. Lugesin Twitterist, kuidas inimesed on unustanud vahepeal, et eksisteerivad kredi ID-kaardi lugejad ja smart ID-ga ei saagi hääletada. See üllatus oli ka mul. Mhm. Päris rets ikka. Siis ma tükka aega otsisin esiteks ID-kaardi lugejad, teiseks ID-kaardi PIN-koode. Ja sama, ma peaks ka siukseid asja leidma. Täiesti vekkis. Mobiil-ID mul enam ei ole. Mm-hmm. Ma lihtsalt olen laiskond ja ei viitsinud pikendama minna, siis ma tegin smart ID omale. Mm-hmm. Palju lihtsam ja tasuta. Mõtle nagu kõrredi siuke IT maailm. Mm-hmm. Siuke IT Eesti me olemegi. No, otsi enda iganenud riistabud ülesse. Jah, ma pidin veel selle ID-kaardi lugeja üleminekuga ka veel panema, sest USB-C otsa nendel ju ei ole. Oi, Jeesus Kristus, appi. Mis kivi ajal me elame? Jah. Mis kõrredi kolmas third world country on? Aga vähemalt ei ole juhtmega ID-kaardi lugeja, vaid on see mingi siuke pisike jünn, mis käib mälupulgaks kokku või. Mm-hmm. Võt siis. Rääkides videomängudest. Rääkides asjadest, mis on üllatavalt iganenud. Mm-hmm. Battlefield 2042 beta. Ja see on väga iganend. See oli natuke nagu kuidagi entusiastlikum selles suhtes, aga see beta oli täielik snusvest, see oli nagu nii igav. Oli küll, kõige kehvem kaart tõenäoliselt, milles nad saavad sinna valita. See oli lihtsalt suur väljak, seal oli mingi kaks suurt hoonet ja siis keskel oli ka mingi paar üksikud launet ja siis üle oli lihtsalt lageplats. Me Allariga kus juures mängisime koos seda ja esialgu panime siis selle nii-öelda crossplay kinni, mm-hmm. valisime ainult Xboxid. Ja siis me olime mängus ainsad päris mängijad ülendoid AI-id. Siis mõtlesin, et nagu fuck esiteks see match on 30 minutit pikk. See nagu muutus väga nüriks. Siis kui me panime crossplay sisse, siis me saime ilmselt kõik PlayStation ja PC mängijad ka sinna vastu. Siis oli lihtsalt see, et spoonisid said surma. Mm-hmm. Mängu lõpuks isegi 6 killi sain läbi jäda. See on päris hea. See on okei. Okay. On olnud paremaid hetki.
aga jah, üldiselt siis ma hakkasin nagu hindama ja mõtlema, et siis kui Battlefield 5 beta välja tuli, siis see oli palju palju nagu lubavam kui selle uue 2042 oma. Mm-hmm. Aga noh, tolle hetkel siis see lõpp-produkt oli ikkagi siuke, esialgu oli pettumus tänaseks päevaks. Peale seda petata ma kus juures läksin Battlefield 5 uuesti mängima, see oli väga lõbus. Peaks ka proovima, lihtsalt võrdluse mõttes. See meenusid nagu need kolmes ja neljas olid need close quarters kaardid ja need olid tunduvalt lõbusamad ikka kui see kuridi suurte väljade peal nühkimine. Kus juures need suured väljad on isegi ka päris okeiks läinud, et see muidugi sõltub väga palju sellest mängust, kuhu sa satud. Aga mulle õnneks on hästi läinud ja ma olen nagu ikka aktiivsesse kaarti sattunud, kus on nagu igal pool toimub midagi, mitte see, et sul on suur kaart ja siis action toimub ainult ühes nurgas. Mm-hmm. Et selles suhtes on nagu see äski ikka väga palju arenenud. Plus on see, et kaart on ka juurde tund, need Jaapani saarestikud on ka sinna juurde pandud. Mm-hmm. Vaatasin, möllasin natuke menüüdes sellepärast, et kuridi default need sensitivity oli kuidagi siuke veitral tuimane ja siis üritasin aru saada, et kus kuradi kohast ma pean mingid asju näppima, sellepärast, et seal on ikka jõhkralt keeruliseks tehtud, seal on mingi kolm erineva sliderit ühe kangi jaoks ja siis ürita aru saada, et kuidas sa saad seda kiiremaks. Seal oli crossplay jaoks oli ka kaks nuppu. Jopp, Antonio. Aga selle 2042 oli see, kõige naljakam see, et ma esialgu tõmbasin enda teadmata Xbox One'i beta. Sest ma pain otsingusse see 2042 beta, pakkus ainult ühte, et okei, panen selle installima. Siis kui alarmint mängu kutsus, siis mulle tekis story ka Series X-i variant. Okei. Okay. Ma algul mõtlesin, et nagu päriselt ongi nii pasagraafikuga see mängu. Aga ega see Xbox Series X-i variant ka väga palju parem pandi. Ja see vastus su küsimusele, jah, on küll. Jah, on küll. Aga see on beta. Jah, seda küll. Kas sa said ka graafilisi neid siukseid glitche siis tunda, et vahepeal pilt hakkas lihtsalt virvendama ja see? Ainuke asi, mis mul oli, mida mainisin sulle ka enne, oli see, et ma sõitsin tankiga või noh, ma olin seal kuridi kõrvalistmal, üritsin sihtida ja siis kogu aeg lihtsalt mingi tõmbles, nagu läks maavärin konstantselt olnud. Ja üli aeglaselt pööras ka veel. Mm. Aga jah, ma ei tea. Kui varem oli selline tunne, et miks mitte, siis praegu on selline hea öelda, et fuck that, nagu ei viitsi. Võibolla kunagi hiljem, siis kui ta tuleb EA Playsse. Mina sel korral ütleks niimoodi, et jah, pigem jääb ka sinna, et lasta aastakese võibolla tõestab ennast ja siis vaatab edasi. Mm-hmm. Et üleüldiselt nagu mitte midagi huvitavad seal ei olnud ka anyway. Mulle see süsteem väga ei meeldinud, et sul on meedik ja meedikule sa saad panna engineeri ja mis iganes assaulti asjad. Nagu, what's the point? Mm-hmm. Et miks sul seda meedikut siis üldse enam vaja on? Siis teegi lihtsalt üks nagu vali endale lihtsalt mis iganes naisterahvas või meesterahvas valge nahavärviga või tumeda nahavärviga ja siis pane talle need attribuutid külge, mis seda teha. Ja meedikud on nii või ena kasutud, mis keegi ei elusta sind. See sõltub, kuidas mängida. Okei, okay, mitte keegi võõrastest ei elusta sind. Ei, võõrastest jah mitte. Ja, siis kui te... Battlefield 5 õnneks see toimib, et isegi mõni võõrast enne kord tuleb sind üles korjama. Jah, võt siis. Jah. Ühesõnaga kesine. Jah, oota, millal see ilmus? Novembris vist millal käin, jah? Kas 19 või 22? 2042 release date on meil Jeesus Kristus, miks teil seda siin kirjas ei ole, 19 november. Just. Jah. Sellise staadiumis ma ütleks, et ma ei kujuta ette. Sest ta vist esialgu pidi oktoobris ilmuma. Jah. Fuck. Novembris ilmub ju Call of Duty Vanguard ka, mille beta oli ka suht jura. Ühesõnaga sel aastal kesised shooterid võib rahulikult skip vahele jätta. Mis ei ole kesine shooter, on Far Cry 6. No, ikka, kuule, kui ta sitt oleks, siis sa seda ei mängiks. Tõsi, selles mõttes, et ta ei ole halb. Ma ei ole vist nagu kordagi öelda, et ta oleks halb. Ja. Ta on lihtsalt nagu pettumust valmistav paljudes pisikestes aspektides. Nimelt.
Mängisin selle mängu täna läbi. Mingi sõike 40 tundi umbes. Püha taevas. Jaa. Ja see on siis ainult story osa mitte enamjalt story, ma olen mingi kõrval asjal on ka teinud mingi okay. No ütleme, ma ei tea, mingi 30 tundi äkki on siis põhilugu mul okay. Aga ma olen mingi venitud ka seal nii, et see võib olla nagu nii ja naa aga nüüd kui ma olen nagu lõpulahendust näinud, siis see on ikka totaalselt mõtetu kõik, mis sa teed lamp, lihtsalt nii lamp. Aga kas selle nagu mängu lõpp selles mõttes on pigem selline nagu oli kolmel või ta on veel nagu veel rohkem lambim? No selles mõttes, et see ma ei tea, no kerge spoiler ei hoiatas, kuigi see tegelikult ei ole spoiler, et tapad kas Tio ära ainu või noh, kas Tio saab surma ainu. Seda ei oleks küll osanud. Kas Tio saab surma ja siis nagu mitte midagi ei muutu sellest põhimõtteliselt, sellepärast, et sul kaardile hakkavad tekkima iga nädalaselt mingid uued kuretiima suvalised jõmmid, kes valutavad sul varem vabastatud alad ära ja siis nagu see on nii-öelda su endgame. Ja siis nagu loo mõttes on see, et oh, et kas Tio on surnud, aga tema kuretiima kindralid ja mis iganes elavad edasi ja siis nema nagu hakkavad seal võimu võtma ja siis ühesõnaga kõik, mis sa nagu senima on ole teinud, täiesti pointless, see kuretiima võimu kukutamine sellepärast, et ikkagi möllad edasi seal. Okei. Okay. Kolmes ju vist oli see, et sa tapsid vaasi ära ja siis oli ju nagu... Ei, vaas oli ainult üks sellest. Siis algas see teine pool, kus oli see Hoit, see on see ärimees. Ah, jah. Ja siis sa mõllasid seal teisel pool saart. Ja aga kui sa tema nagu alistasid, siis oli see teema, et sa läksid selle tšiki juurde. Ja siis valisid, et kas sa tapad enda sõbrad ära. Ja astud sugu ühtesse või siis põgened koos sõpradega. Ja siis sai läbi mingi DLC oli seal ka ma mäletan veel mingi suva pask vist mis andis võtatud lisakontent mingi paar missiooneki no jah, ei selles suhtes, et ma praegu sel hetkel juba olen aru saanud, et see mäng pigem ongi see, et see nagu protsess ise on nagu tore, aga see lõpplahendus on pigem siuke. No protsess on nagu see, et ta on turvaline selles mõttes, et sa tead nagu, mida sa saad. Me rääksime ka vaata, et see on nagu kiir toit. See on nagu siuke idekas pohmakapäeva teema, et sa mingit elamust ei saa, sellest sa saad kõhu täis, sul on nagu, see on täitsa normaalne. Far Cry 6 on täpselt samamoodi või üldse Ubisofti mängudega, et tead alati, mida sa saad. Sa tellid alati täpselt sama asja, onju. Ja mingi 9 juhul 10 sa ei pea vettuma, sest see maitseb nagu kõrdi juustupurks. Aga mingit elamust jää nagu null. Te isegi paaril korral mõtlesin, olid mingid narratiivi jupid, mis mõtlesin, et oh, et kule, siin võiks nagu minna nii, siis see oleks nagu päris tuus on ju, aga siis nad ei suutnud isegi seda teha, et oligi nagu täiesti igav lahendus igal pool alati. No senimaane jah, pigem mul on see, et mulle see mäng isenest nagu meeldib, aga mulle, ma saangi aru, et mulle meeldib selle mängu siis nii-öelda olustik seal. Ja sest on kõige sarnasem kolmandal. Ja noh, see gameplay, no kui sa vist jah, eelmises saates ütlesid ka, et see nagu püstolite nendega tulistamine on hea, siis mõne relvaga on see küll siuke, et nagu... Korra vajutab päästikud ja sa vahid juba taevast või lage. See relvade case on ilgelt veider, sellepärast, et mul on seal inventoris nagu tohu hea neid. Ma kasutan ikka nagu paari üksikut. Ma ei viitsi nagu neid kuridi mingid statse vaadata või nagu mingid kuridi eri võimeid ja mis iganes vaatad lihtsalt, kas see kuridi riba on roheline või punane ja siis läheb nagu selle järgi põhimõtteliselt. Okei. Okay. Ma ei hakka seal kuridi, ma ei tea, aga praegu mõtlen, et võiks olla kuridi kaks uusid käes. Fuck. Mulle meeldib see, vaata, mis need vinyl-plaate välja tulistab. See on lõbus. CD-plaate. Või CD-plaate. Vinyl on natuke liiga suur. Selle jaoks. See ei üllatuks. Kule, New Dawnis ju lasid saeg ette, nii et... Jah.
Kus juures eelmine kord rääksin seda, kuidas seal kuidas see põhipaha Esposito tegeles, kui on nagu suuke, suhteliselt suuke wasted opportunity sellepärast, et nad ei suhtle oma vahel, pluss nagu siis see muudabki nagu tonaalselt jõhkralt vastuoluliseks selle, et üks on nagu suuke goofy murder rampage ja siis teine on nagu selline hästi tõsine sõjadraama seal vahepeal. Ja siis kolmandas alas, või noh, ühes nagu, nüüd on kolm ala, ühes nagu nendes aladest on üks siuke paha, kes reaalselt nagu suhtleb sinuga ja siis tema on natukene selline, ka selline humoorikama olemisega ja siis ma mõtlesin, et nagu see balants oleks nagu tegelikult täiuslik, kui ta oleks üle kogu selle mängu, sest Far Cry probleem ongi see, et nad miski pärast alati üritavad sinna mingit tõsist teemat toppida. Ja kus juures ma tahtsin öelda, et see mäng toimiks palju paremini, kui ta oleks, ei üritaks olla tõsine, et ta nagu ongi see, et ta üritab olla tõsine, aga ta ei ole tõsine, sest tegelikult on ta nagu suklounaad. Ja, seal on hästi palju selliseid seksioone ka, kus nad põhimõtteliselt saavad aru, et nad on videomäng. Täni kutsub endale kuskilt laagirurist, seal on nagu need kordi sadulad on ja see on nagu põhimõtteliselt ongi, et kutsud obus endale, valitselt menüüst obuse ja siis ta tekib sinna ja siis Täni ütleb, ooo, tere maagiliselt ilmunud hobune ja mingi siukest, et nad nagu hästi palju kurameerivad selle ideega, et nad ongi videomäng, aga siis mingi seksioon keegi kordi tuleb ja viibutab kätte, ei tohi nagu lõpuni välja minna, et te peate panema siia mingi äärmiselt tõsise seksiooni ja looja, et nagu imponeerida veel ühele inimrühmale, kes muidu nagu seda lõpuset osa ei taha, aga taha just mingit nagu tõsist lugu. Ja siis nagu sellega on nad nii palju minu mõelest ämbrisse astunud, viis oli täielik nagu Wasted Opportunity, seal oli nagu see lugu oli nagu intrigeeriv, aga siis nagu kogu see lõbuspask tõmmas sellele vee peale. Far Cry New Dawn, mängupilt absoluutselt kõik kriiskas selle järgi, et jah, see on nagu selline fun ass videogame ja siis ikka nad need kuridi kaksikud seal jaurisid, tapame. Kõige parem näide Far Cryst on Blood Dragon. See oligi see, et ta on siuke lõbus 80. Stiilis Märul filmide siuke action ongi lihtsalt. Ja, seal saad kõige rohkem aru sellest. Filmide see nagu sisu on selle kõik see setup ja see, et see oli nagu sitaks lõbus. No võt, nüüd ongi ainult oodata, millal see remaster tuleb. Siis on pessiga, kas seda juba ei saa kohe või? Minu mõelest ta tuleb natuke see ajatagant. Vaatame kohe järgi, aga minu mõnest... Ah, see pidi vist ju eraldi ka mõikki tulema. Jah, see ka... Oodata ära. Ja lisaks siis ma vaatasin, seal tulevad ju need Vaasi ja Pagan Minni ja selle Joseph Seedi mingit lisapakid. Absoluutselt. Vaatasin seda post-launch mingi trailerit, kus rääks ka, et oh, jah, me hakkame siia mingi iga nädalaselt mingid uusi missioone paneme, just nagu need ongi, et võetakse alad ära. Ja siis mingil hetkel tulevad need ka. Ja siis mängupilt andis põhimõtteliselt mõista, et need on mingid sellised kredi wave-based pask. Ja siis mõtlesin, tehke, ma ei tea midagi põnevat, aga nad on nagu selle ehitanud juba mängu siselt välja, et see on veel nagu eraldi videomäng. See on mingi laagrit, et Stani jõuab, et oh, I should play a game, siis ta mingi teleka taga on need nagu logot seal. Minu mõelest viiel vist ei olnud ka väga head need lisapakid. Kuuldavasti mitte, jah. Seal olid ka need mingid suksed, mingi Vietnam ja mingi Mars ja mis iganes. Jah, aga mis neljal oli, kui oli? Neljal oli see mingi jetide teema. Aga ma ei ole seda kunagi mänginud. Ei huvita ka vist. Vist nagu väga ei viitsi. Aga hea selles suhtes, et täpselt sama vibe on ikka veel, et kuna ma olen kolme ja Blood Dragonit mänginud, siis täpselt sama lihtsalt suurem kaart, veidi parem graafika. Rääkides sellest just nagu tulles tagasi selle loo juurde, siis seal on hästi palju selliseid momente, mis peaksid nagu rohkem hinge minema, I guess,
aga need ei lähe sellepärast, et nendele tegelastele keskendutatakse nagu mingi jõhkralt vähe. Mm-hmm. Aga see ei tähenda, et see mäng oleks nagu mingi jõhkralt lühike, sellepärast, et neil on nagu sitaks palju aega selle jaoks, et sa teeksid mingit sama koelise missiooni järjest, järjest, järjest. Mm-hmm. Aga kogu nagu, kui sa nagu võtaksid seda koomale, siis sa saaksid pühendada aega nagu sinna loole. Yeah. Mis on ka nagu selline veider vastulu. Ah, sa tõid välja vaata eelmises saates see, et seal nii-öelda outpostides või seal sõduridise otsa. Mm-hmm. Ma sattusin sama asja otsa ja täiesti frustreeriv on see. Need on mingid, jah, need on mingid spetsiifilised kohad, kui see häire läheb eriti tööle, jah. Siis on nagu pekkis. Siis on, jah, peamiselt. Aga see ei ole alati, see on nagu mingi täiesti lambiselt, rambist reeglite järgi. Suht alguses on vaata see, mis on, kui sa sinna suurele saarele lähed, siis noh, põhisaarele. Seal on vaata see, et sa pead seda nii-öelda, mis nad on, see tubaka taimedele, seda mürki kasutama, mm-hmm. et sa pead neid tünne õhku lasma. Seal viimases alas, kuhu ma sattusin, seal reaalselt jäigi tulema neid. Ja siis ma üritsin nagu seda missiooni teha ja see oli nagu fucking võimatu põhimõtteliselt. Siis lihtsalt oligi lõpuks, ma sain paar korda surma, ma võtsin sealt lennuväljalt siis helikopteri ja lihtsalt helikopteriga lasin, et tünnid õhku ja tõmbasin minekut, sest muidu lihtsalt jäigi neid tüüpe tulema sinna. Ja mul nagu reaalselt said kuulid otsa ja et see oli asjuke nagu what the fuck. Aga ei, noh, ma ütlen, et nagu üldises plaanis on ta ikka pigem nagu fun mäng, aga jah, pigem ongi see, et kui sa oled vahe võibolla sisse teinud, et siis ta on uuesti siuke nagu tore. Kui sa oled kolmest alates kõik osad mänginud, siis ma ei viitsiks seda kindlasti mängida. Mm-hmm. Ma ei ole vist ainult Primalit mänginud. Ja, olen korraga ja. Seda mänginud ja see oli ka siuke, et see on täpselt sama mäng. Jah, nad kõik on. Nad kõik on. Jah. Ainus eelis Far Cry Assassin's Creed tees on see, et nagu mulle meeldib tulistamise mäng rohkem kui mingi uh-huh. whatever the fuck Assassin's Creed on. Tänaseks päevaks küll. Kõige Assassin's Creed on natukene üritanud ennast muuta. Selles mõttes, et esimese kolme puhul on selline huvitav triloogia, sest nad kõik nagu pisut teistmoodi. Esimene on neil selline, noh, esimene oli muidugi Crytek mäng, aga ikkagi Ubisoft lasi välja selle. Ja see on mingi selline, seal oli alguses peale mingi selline loll vibe sees. Mm-hmm. Kus juures esimene osa üldse ei meeldinud? Paljud ei meeldinud. See oli lihtsalt selline technical marvel at the time. No see on nagu Crysis. Jah. Siis teine osa mulle näiteks väga meeldis. Ja teine oli selline tõsisem, mm-hmm. mingid kreid, noh, fucking malaarid ja värgid ja, yeah. ja sõike rusukeskkond, siis kolmas oli mingi balls to the wall jabur jälle. Mm-hmm. Aga teises võtmes. Hästi jabur. Ja siis aga mõtlesin, et see töötab, let's do it again. Mm-hmm. Also, fuck nagu kõik need seksioonid, absoluutselt kõikides kuridi Far Crydes, kus sa oled mingi täiesti mingi suva droogi mõju all ja siis sa hallutsineerid ja siis kuridi alati mingi tüübid istuvad sul kõrvale ja ütlevad, kui sit inimene sa oled nagu fuck that nagu. Mm-hmm. Ma kujutan ette, et iga kord, kui nad hakkavad uue Far Cry stsenaariumit kirjutama, tuleb keegi nagu, et kas me peaksime selle hallutsineerimisseeni ka, hallutsinatsiooniseeni ka paneme siis mingid kolm venda, nii, jaa, mul on valmis, let's go. Põhimõtteliselt küll, jah. See on nii tüütu, ja. See on nii fucking tüütu. Aga tead, sitta selle Far Cry 6-ga, räägi para Metroidist. Kas sa ei jõudnud, sa ei ole mänginud veel? Ei ole seda. Ah, ei ole, jah. Kuskilt veel kätte saanud. Metroid 3 on äge. Mm-hmm. Ma ei ole ühtegi Metroidi mängu nii palju mänginud, mm-hmm. Mitte et ma seda oleks palju mänginud, ma lihtsalt ei ole ühtegi viitsid mängida. Ja, üks mu esimestest pettumustest Metroidiga seoses on see, kui kunagi ossin vii, mm-hmm. ma ei mäleta, mis stiil see oli, aga sain mingid punkte, mingi 400 punkti sai, vaatakse, kui kunagi oli mingi Wii Points. Ja said, selle eest sai lunastada ühe retro mängu põhimõtteliselt. Ja siis mõtlesin tükka, kas ma peaks ostma Metroidi või Castlevania. Mm-hmm. Ma ei tea, miks ma ostsin Metroidi, aga mul üldse ei meeldinud see. Ja siis ma mõtlesin, see oli siis Super fuck. Nintendo... Tavaline mm-hmm. NES-i Metroid. Ah, tavaline veel? Ja. Oh, issan. Siis NES-i ma näeks vähemalt hea välja. Mm-hmm. Aga
Metroid Dread, ma ei tea, mis selles sarjas varem on toimunud, sa kukud mingil planeedile, kuhu varem on saadetud mingid robotid juba ja siis sinna planeedile sattudes tuleb mingi tüüp, repib sul pool turvist ära ja siis sa kaotad kõik oma võimed, jälle hakkad neid otsima ja siis avastad, et need robotid, kes siia varem on saadetud, on nüüd kurjad. Ja igas alas on nagu teatud mingi seksioon, kus nemad patrullivad ja siis pead nende eest põgenema. Okay. No, ja leidma see... nagu selle ala mingi nii-öelda lahenduse või leidma mingi selle võime, mis aitaks neid roboteid alistada. Selles suhtes sa ei pea ennast halvasti tundma, et iga Metroid on täiesti erinev lugu. Üldse. No, vahetele nagu. Et päeva lõpuks on see, et vahet pole, millis sa mängid. Lõpkukud see, aga see lugu ei ole seal üldse oluline. Seda esitatakse ka mingi äärmiselt igavalt, leiad mingi safe station ja siis sul on mingi suur virtuaalne kera, kes äärmiselt suge robotlikul monotoonsel häälel kannab ette, et mis see vahepeal juhtus. Et see on nagu suht pooga. Aga see mängitus on nagu täitsa tore. Kuigi esmamulleid jagasin Toki Toki Luuserite klubi podcastis, kus pidin nentima, et see nagu kontrollskeem on, kuidas ma ütlen, palju nõuda, sest ta eeldab, et sul on mingi 18 sõrme, mis suudavad kõiki nuppe põhimõtteliselt samal ajal all hoida või vajutada. Okay. Et seal on nagu selliseid momente küll, et see on nagu mingi mitu erinevat asja pead korraga tegema ja seda isegi sellistel intensiivsematel momentid ala mingi bossi võitluses. Et see läheb nagu veits keeruliseks. Aga nagu seda avastada, seda kaarti on tore, kuigi siis, kus need on need Emmi seksioonid, ehk need robotid, siis seal läheb nagu hektiliseks ja aegajalt nagu jookseb juhe kokku, et mida sa tegema pead, kuhu minema pead. Ma mingi paar tundi veetsin sellega, et mingi patrullisen ühte seksiooni läbi ma ei leidnud üles, nagu mida mul vaja on. See rääksin Raineriga Rainist. No ma ei tea, tõenäoliselt pead kuskil raketti laskma. Ma ütlesin, fuck see ka veel. Ja siis ma leidsin mingi ukse, kus oli nagu mingi kuppel ees. Pidin sinna raketti laskma. No jah, selles, kui sa nagu varasemalt ei ole üldse mänginud, siis seal on jah see, et ukset tuleb nii-öelda lahti tulistada. Ei, no, tulistamise, sellega ma saan hakkama, seda ma tean, on, aga lihtsalt nagu, et see kuridi raketi seksioon, et ma ei, nagu ei tea, milline see raketi uks on, vaata, kui ma esimest korda näen seda. Ja siis nagu ma selle peale üldse mõelnud. Okei. Okay. Okay. Aga visuaalselt? Visuaalselt näeb väga kena välja. Kas parem kui Astral Chain? Huvitav võrdlus. No, tegelikult nad on väga, okei, okay, nad on väga, väga teise selle artstyle'iga. Aga nagu üleüldiselt selles suhtes, et ei, ilus on vaadata. Krõbe välja. Minust küll, jah. Okei. Okay. Kas teleka peal ka või ainult handheld? Mõlemas on kena minust. Ma ei ütleks, et seal oleks palju probleeme. Mis on tore. Tasub kindlasti osta, kell suksed mängud meelt mööd on. Nintendo Switchi peal, kuigi seda vist on PlayStationil ja PC-l äkki saadaval ka, Voice of the Cards demo mängisin läbi. See on siis ühel viimasel Nintendo Directil välja kuulutatud RPG, Yoko Taro oli sellega seotud, of Near Fame. Ja selle kimmik on see, et absoluutselt kõike kantakse edasi kaartide abil. Su tegelased, dialogid, maailma peal liikumine, võitlused ja nii edasi ja nii edasi. Alguses on see tore ja siis demo kestis, ma ei tea, mingi 45 mintsa. Lõpus ma olin lihtsalt niimoodi, et okei, aitab küll. Eid magama. See muutub nagu jõhkraks nuusfestiks lõpus ikka. Sest sul on üks jutustaja ja sul ei ole nagu mingit erinevat voice acting, lihtsalt üks jutustaja, kes loeb kõik ette ja siis tal on ka nagu selline uinutav hääl ja nagu need värvid on sellised natukene tuhmid, nad ei ole nagu koledad, aga lihtsalt nagu, et seal miski ei karga sulle silma, mis tõttu nagu suht visuaalselt... Suht välja ujunud. Ja et visuaalselt on ka nagu suke uinutav, uinutav element ja siis lõpus oligi lihtsalt, et vaatame, et nagu ma ei jaksa rohkem, et see on nagu tore, aga ma ei viitsi lihtsalt.
ühesõnaga soovitus siis kui sul on unega probleeme mängis. Põhimõtteliselt. Mul oli nagu, siis kui ma nagu seda treilerit mõtlesin, siis see mulle tõesti meeldis. Mm-hmm. Mõtlesin, et see võiks olla tuus, aga lihtsalt nagu nende kaartidega väga ei tehta rohkem. Mõtlesin, et nagu see, et see läheb kuskile sügavamale, aga lihtsalt ongi see, et me ei viitsinud animeeridega midagi sõike mm-hmm. mudelit teha. No mitte, et see oleks nagu nii-öelda laiskus ja see ei viitsi on nagu sõike nalja kõeldud, aga ikkagi, et see on sõike. Mm-hmm. Aga kes taab, proovige ise järgi, see on... Tema on saatavalt. Tema on jah, igal pool, kus ta on Steamis on näiteks olemas ja PlayStationil vist oli ka. Ja Switchi liidasti. Ja viimane asi. No nii. eFootball 2021. Fuck siis that. Endine Pro Evolution Soccer, mm-hmm. mis nüüd aasta aega pidas pausi. Ja nüüd tuli turule mingi värskemal kujul tasuta versioon. Kus ma ei tea, kui sa tahad mingit rohkemaid tiime, siis pead maksma ikka sellest, mingit 40 eurot, see vist oli mingi siuke suurem mahukam mäng, millest vist ka olid osad asjad puudu, nagu ma olen lugenud. Mm-hmm. Steami kõige vihatum mäng praeguse seisuga ja saan täitsa aru miks, sellepärast, et see näeb kole välja mm-hmm. ja selle tunnetus on ülipask. Konami. Jah, no kunagi ammu. No mingi literali väga ammu Pro Evolution Soccer 4 oli mäng, mida ma mängisin jõhkralt palju. Uh-huh. Selle ajastu, kui ma mängisin spordimänge. Ja no ütleme, et totaalse töö ja päev, see lihtsalt tüübit on nagu nii aeglased. Söödumäng on nagu täiesti perse keeratud. Ma mäletan veel seda aega, kui PES oli parem kui FIFA. Mm-hmm. See oligi see aeg. Mm-hmm. Aga mõtlen, kuidas on võimalik nagu see, et FIFAs on see teema. Ma mängisin eelmise aastama natukene. Mm-hmm. Mängin selle aastama ka natukene. See on kavas. Aga FIFAs on see teema, et sa tahad kellelegi sööta, siis nagu paned selle kuradi stikki sinna poole, kellele sa tahad sööta, siis noh, 9-10 ikka sööda põigele mehele. Yeah. Võibolla isegi paremal, võibolla isegi nagu 9,9-10, nagu mingi väike veaprotsent seal võibolla. No või keegi sõidab lihtsalt ja, palli vahelt ära. Või selles e-footballis on lihtsalt see, et sa nagu kujutad ette, kellele sa tahad sööta uh-huh. ja siis ta söödab kuskil absoluutsesse karu perse lihtsalt, nagu täiesti suvalisele vennale. Sa isegi ei suuda ette kujutada, et see oleks võimalik, aga ta lihtsalt söödab sinna. Ja nagu need söödud on nii kuredi nõrgad ja väetid ka veel. Uh-huh. Ja see nagu, kui sul söödumäng on tegelikult põhimõtteliselt kogu mängu alus, uh-huh. nagu kõige olulisem osa seal, siis no millest me räägime? Ehk siis, aga mäng ise näeb selline välja nagu need meemid, eks? Jah. Yeah. Põhimõtteliselt see näeb ikka suhteliselt kole välja. Aga no, see pea raha maksma sellest. I guess. It's something. I guess. No, Vot. Need olid mängud. Olid mängud, jah. Hoidke eemale e-footballist. Võibolla kaaluge, kas on ikka vaja Battlefieldi osta. Mm-hmm. Far Cry on siuke... Far Cry on siis siuke... pohmapäeva mäng. Ja. Kui sa ei pea mõtlema, kui sa ei taha nagu, sellepärast, et mul oli ka mingi oli siuke veits pühapäeva hommik, mõtlesetaks mängida midagi, mm-hmm. aga ma ei viitsi mingi ja hakata tehtluubis mõtlema, et kuidas ma neid kuridi ranne pean tegema või hitmenis, et kuidas ma seda sihtmärke maha võtan. Kuridi Far Cry's lähed lihtsalt paned selle sihiku tüübile peale ja sa tead, et vajutab päästikule ja mm-hmm. siis on kõik tehtud. Ja otseselt loos see nagu ei pea süvenema. Ei, see on täiesti lampask. Mm-hmm. Võt. Selge. Aga enne veel, kui me uudeste juurde liigume, siis YouTube'is on selline kena tore nupuke nagu join sellele vajutades. Saate meid toetada, meie tegemisi ja juurde pääsu mustale saatele. Sellele nupule on vajutanud juba Katri, Mihkel, Jutlustaja X, Rasmus ja Antks. Aitäh teile! Aitäh. Ning aitäh Heiki, kes jätkavalt teeb meie sisukordi. Uh-huh. Level1.ee, sealt võite leida praeguseks päris mitu artiklit. Minu Far Cry esmamuljed, minu üks arvustus ühest Philipsi kuvarist, uh-huh. suurest kuvarist, hästi värvilisest. No ütleme, et telekas ikkagi. Ja siis Leho tähistas zombide päeva vahepeal uh-huh. ning
teoreetiliselt peaks olema Toki Toki Luuserite klubi uus episood ka enne seda saadet väljas. Nii et see on ka leitav levelis. Just. youtube.com/level1ee Far Cry 6 taaskord ning esimene või esimesed mängude loengud on samuti YouTube jõudnud, et keda huvitab, siis minge uurige välja. Far Cry 6 videoga oli isegi siuke nagu uus nagu vaeva nägemise seksioon teatud. me nägime rohkem vaeva kui Ubisofti stsenaristid. Ja kus juures ma korra isegi mõtlesin, et fakta, et selle pisikse klippi osas rohkem mäng Ubisoft enda mängudega. Mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 15. oktober on tihe päev, siis jõuvad meieni sellised mängud nagu The Good Life, PC, PlayStation 4, Xbox One, Switch. Selle demo oli vähemalt Xboxi peal väljas, nii et ja see peaks Game Passi ka kohe jõudma. See on Sweari uus mäng. Siis Demon Slayer Kimetsu no Yaiba The Hinokami Chronicles, PC, PlayStationid, Xboxid, NHL 2022 PlayStationid, Xboxid ja Crisis Remastered Trilogy PC, PlayStationid, Xboxid, Switch. See kõik 15. oktoobril. Kas sa mäletasid, et Crisis Remastered on ka asi? Terve triloogia. Triloogia mõttes mulle teine ja kolmas meeldivad. Jah. Ma mängisin ka kunagi teist. Ma mängisin Xbox 360 peal ja siis mõtlesin juba, et oh damn, see on päris hea välja. Ja mõtta, kui sa oleks PC peal, no, seda on mänginud. Siis oleks olnud vabsee värk ikka. 18. oktober Nuclear Blaze PC peal. 19. oktober Into the Pit PC Xbox One ja Inscription PC. 20. oktober They Always Run ja Grotto mõlemad PC peal ning 21. oktober Sands of Aura Early Access PC peal Echo Generation PC Xbox Seed ja ma hakkasin lugema Xbox One Xbox Series X, aga siis vaatasin rohkem elagi Tandem Tale of Shadows PC PlayStation ja Xbox One Switch ning Resident Evil 4 VR Oculus Quest 2 ok no nii kuigi see VR Resident Evil võib päris fun olla. Ei huvita. Me ei viitsi. Liigume uudist juurde. No nii. Juhtus see, mis juhtuma pidi, millest oleme rääkinud juba nädalaid ja millele on vihjatud juba ammu. Mis on lekkinud korduvalt. Ja trummi põrin. Ja mul vist ei ole. Sest see on see padumtš, ei ole see sama. Ja siis mille tulekule kirjutasid alla ka põhimõtteliselt kõik teiktu tegemised seoses GTA vanade mängudega. Ehk siis GTA Trilogy, GTA 3, GTA Vice City, GTA San Andreas nende tulevad taas. Remastered versioonid tulevad taas, ja Grand Theft Auto The Trilogy The Definitive Edition on see projekt, mida me nüüd ootama jääme, ja need tulevad millalgi sel aastal. Kas seal reaalselt on mingid siuksed elumuutvaid parandusi ka või lihtsalt graafiliselt veits siledamaks tõmmatud? Ma eeldan, et pigem graafiliselt siledamaks, aga need muudatused on piisavad, et nendest raha küsida. Palju raha? Palju raha. Tõmbad 70 eurtsi peale selle või? Pakun küll. Ne? Ja siis lisaks sellele vanemad versioonid korjatakse müügilt ära. Nii et jah. Samas on GTA, seega see müüb nii või noh. Seda kindlasti. No olge mausad, et isegi võtaks selle triloogia kuskil Switchi või Xboxi peale võesti. The Definitive Edition will feature across-the-board upgrades including graphical improvements and modern gameplay enhancements for all three titles while still maintaining the classic look and feel of the originals. No selge. Seega ma eeldan, et natukene mõnusamaks on muutunud see juhitavus selle, või noh, nagu karakteri liigutamine, sest see oli juba seal kolmes ja Vice City, see oli see suhteliselt puine. Ja nagu San Andreasest tegid nagu normaalseks. Kus juures konsoolide peal vist oli see probleem suurem? Ma nagu arvuti peal ei mäleta. Konsoolide peale, jah.
aga seal konsooli peal ma mäletangi, et ainukene asi, mis mulle seal nagu rohkem meeldis, oli see, et kui sa mis iganes, mis sihikule võitis, et sa võitis automaatselt. PC peal sa pidid ise sihtima. Tuleb see siis PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series XS, Xbox One, Nintendo Switchi peale ja PC peale on see muidugi Rockstar Gamesi launcheri eksklusiiv. Ja uuel aastal tuleb see ka mobiilidele. Mitte, et mobiilil praegu juba... Ei, aga ma ütlesin, vanad versioonid korjatakse ära. Õige, need on seal olemas. Pead ju igale poole panema seal. Jah, that's about it, I guess. Mis siin ikka rohkemat öelda. Sa saad selle aplausi või selle küll panna selle peale. Kas see oli see? Ei olnud. Jah. Woo! Yeah. GTA! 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 Uita, kas me, millal me GTA viia seda next gen update'i või asja näeme? Märtsis. Oli vist märtsi. Fuck me. Sest nad lüksid edasi selle, mis oli State of Play raames äkki. Ja siis see jõudis jah. Uud aastasse. Rääkides uuest tulemisest, siis hiljuti siin samas saates tegime teatavaks pommuudise, et Marvel's Avengers jõuab Xbox Game Passi. Jaa, jõudis ka. Sinna ta jõudis. See oli isegi tegelikult suhteliselt edukas, ma vaatan, et see oli vahepeal Xbox üks mängitumaid mänge. Jaa. Isegi võibolla isegi praegu. Ja siis otsustas Square Enix ja Crystal Dynamics, ma ei tea, kas ühes koos või mitte, et nüüd on õige aeg lisada mängu väiksed boosterid, mis tähendab, et sa saad raha eest osta endale väikse XP boosteri ja selle võrra kiiremini kogemas punkte teenida. Aginult, et sellega on paar probleemi. Probleem number üks on see, et nad varasemalt ütlesid, et mikromaksed ei tule sinna vist. Selliseid, et kõik mikromaksed on ainult kosmeetilised. Ja noh, seal mingi sõnastus seal oli, et seal on võibolla natukene tõlgendamisruumi, aga mitte väga. Ja siis teine probleem oli see, et nad eelmisel aastal tõmbasid seda XP kogumise kiirust maha. Ja muutes selle tunduvalt igavamaks, tunduvalt grindimaks mänguks, kui ta juba oli. Sellepärast nad tõmbasidki. Ja nüüd nad lihtsalt müüvad seda sama seda originaalkiirus põhimõtteliselt raha eest, mis on naljakas. Eks siis põhimõtteliselt ta mingis osas muutus pay to winiks? Noh, ta on pay to win faster. Ja. Ma ei tea. See üldiselt see mäng võiks nagu kuhugi haihtuda või sinna nagu nad saaks ilmselt mingi patchiga seda paremaks teha. Võtke nagu see pask ära lihtsalt. Taastage nagu see XP algusesse. Tead, see XP ei ole ainsana probleem, see mäng ise on üks suur probleem. No, jah. See oli nagu okei. Ta oli ka nagu sõike pohma mäng. Et 20 tundi taot ühte sama vaenlast. No, Far Cry on täpselt samasugune. No, 40 tundi lihtsalt kõik need samad näad sul kuridi sihid ja tulistad ja hei, ma olen siin näinud kuridi 2 minutit tagasi eelmises punktis. Fine. Ja kus juures kõik sõdurid näevad Far Cry's tõesti väga sarnased välja. Mul oli see, et ühe korra, et kas ma sind juba kuskil nagu machetega selga ei pussitanud? Ja siis kõik need kõriti kereeljad ka, kes sul annavad neid uusi ülesandeid. Mida on fucking palju? Kõik, et siin on jälle veel üks uus punkt ja veel üks kõriti ambush ja veel üks mingi kõriti ma see õhutõrje ja kahur. Ja siis need on ka täpselt samasugused samanaga. Ja, on. Trets. Aga sama. Avengers põmps sama mäng, mis Far Cry 6. Kolmandas isiku see on nii naljakas, tegelikult see on nagu selles mõttes on nii naljakas, et nagu Disney lubab sellist asja. Jaa, mõtlen, et mina oleks juba ammu korrale kutsunud, mida mehed, mida te mürate siin,
kas sellist nagu mängu me tahtsimegi? Kredi, me ei saa endale lubada sellist maine kahju. Võibolla siis selle peale suunatakse, et aga Nintendo Switchile on Marvel Ultimate Alliance 3. Jaa. Mis on väga hea mäng. Jaa. Tegelikult nad on suhteliselt sarnased. Lihtsalt... Üks on natukene... Üks on parem. Ultimate Alliance 3 oli nagu sõike mitmekülksem keskkondade ja vaenlaste ja tegelaste poolest. Aga nagu lõppkokkuvõttes, kui sa hakkad mõtlema, siis on täpselt sama mäng, et see on sõike kolmand isiku vaates ja siis lähed tambid mingid näotud vastasid. Päeva lõpuks on enamus mängi suht samad. Päeva lõpuks on kõik Far Cry 6. Jah. Jah. Päeva lõpuks teenivad ka Twitchi streamerid hästi palju raha. Mis ajab inimesi marru. Kusurus ma ei väga selle peale ei mõelnud, aga vaatsin Most Criticali videot, kus ta nagu ütles, et põhimõtteliselt sa oleksid saanud selle numbri ise välja arvutada. Ja ainus asi, mida see leke tegi, oli see, et säästis siin tööst, et sa saaksid nagu teatud summan ikka ise jõuda sellepärast, et sa näed neid nagu suubide numbreid ja sa saad nagu kasvui selle kõige madalama tiiri pealt välja arutada mingi umkaudse summa, et palju no, see inimene teinud. Sa näed ju arvu palju subscribereid on ja sa näed ju neid igakuisid makste ja. Ka, ja sa saad seal nagu tegelikult enam-vähem nagu sinna palliparki jõuda. Aga päris huvitav on, et terve platform lekkis. Ma ei tea, kas see teine osa on ka nüüd sellest nii-öelda lekkest jõudnud internetti, sellepärast, et esimene osa oli 125 gigabait suur. Wow. Ja seal oli nagu kõike mingi kõrdi see source code ja noh, kas või see, et palju inimesed teenisid ja, ja mingi jälg sellest, et Amazon mõtles Steam'i laadse toote turule tuua, mõtles vähemalt ja siis krüpteeritud salasõnad ja mida iganes veel. No jah. Aga ma ei tea, üldiselt nagu sell ei ole midagi imestada, streamerid teenivad raha, selleks nad seda teevadki. Streamer XQC. Ma ei tea, kuidas see normit hääldada või mis ta päris nimi on, ma ei ole viitsinud. Ma tean küll, kellega tegun. Septembris näiteks teenis $752 ja see on siis ainult tellimused ja reklaamiraha enam vähem. Sinna hulka lähevad siis kõik need kuridi donationid ja mingid muud asjad. Ja siis kui kahe aasta nii-öelda kokkuvõttes periood 2019 august kuni 2021 oktober, seda teenis mingi 8,4 miljonit. Pole maha. Lihtsalt nagu sellest. Päris rits. Eks põhimõtteliselt tüüp ongi praegu noorena seda striimimise asja teed, ma arvan, et 20 aasta pärast on kindlasti juba midagi uut välja mõeldud, aga põhimõtteliselt praegu teenik juba omale elulõpuni lihtsalt nutsu kokku. Ja kui sa seda kuskil lolli kohta ei suru, ütle, et oota vai, ma hakkan nüüd kõredi tikpat NFT-sid ostma kokku. Siis on okei. Siis on okei, jah. Kui paned selle kõrvale, siis on lihtsalt lebolt lõpuni välja. Seda küll, jah. Päris hea. Nice. Ei tasu kade olla, vaid tuleb ise samamoodi pürgida sinna poole. Sinna tipp on suht raske leida. Teed. Just. Ja suht raske on leida ka inimesi, keda kotiks järgmine Ghost Recon. Eelmises saates me rääkisime, et võibolla naaseb juurde. Fuck ei! Hui! On selle nimi. Ghost Recon Frontline, tasuta Battle Royale. Pask. Taktikaline Battle Royale, vabandust. Aga ikkagi Battle Royale. Ikkagi Ubisofti mäng. Ja see nägi välja, ma vaatasin seda trailerit, see nägi välja nagu the most generic Ubisoft shooter ever. See oli mingi kureti maa. Lihtsalt frustreeriv osa on see, et sa siin lastakse maha, et sa pead järgmist mängu otsima. Rainbow Six veits oli Divisionit ja nagu why? Why? Kellele? Kellele see tehtud on? Kõigele Ubisofti fännidele. See on jõhkralt veider. Ja siis kuskilt ju Far Cry 6 oli ka mingi QR kood, mis tiisis põhimõtteliselt mingit multiplayer värki. Oli küll, jah. Jeesus Kristus.
Kusjuures mul tuli üks asi meelde, kas sul Far Cry 6 on algu, kui see mängu käima paneb, siis mingi robot naise yeah, loeb peale? Aga see on Ubisoft, paljudes Ubisofti mängudes. Divisionis oli ka minu mõnest. Okay. Ja see võiks olla tõesti niimoodi, et kui sa ühe korra teed selle valiku, siis... siis ta jätab nagu selle meelde. Ma saan aru, miks see on seal. See on see kuridi accessibility teema. Ja, see aga, on nagu tore, aga ta võiks jää nagu, et kui sa valid selle... Aga mul on menüüs see maha võetud. Jah, aga ta nagu miski pärast, ta jätab nagu selle ja. Esimese intro ikka sisse, nii et see on nagu veider. Okei. Okay. Ma olen alustanud niimoodi, et ma klõpsin nagu peed, mm-hmm. et kõik need kuridi intro videot mööd saada, siis kohe hakkan aad Press klõpsima. Press to start ja, the game. Ma hakkan kohe aad klõpsima, kui ma olen nagu selle kuridi video skipinud. Yeah. Ma ei viitsi kuulata seda. Nagu see on veider. Just. Et nagu ta logib alles sinu kasutusse siis sisse eeldatavasti, yeah. et yeah. alles siis saab aru, et sul on see tehtud. Mm-hmm. Aga ta võiks teha seda varem. Just. Või noh. No. Jah. Veider. Veider. Aga jah, Ghost Recon Frontline ilmub millalgi? Kas meid reaalselt huvitab see? Ei no, tasuta siis tõenäoliselt proovib ära. Aga... Peab ära proovima. Aga... Kule isegi selle ju proovisime ära see, mis... Hyperscape. Hyperscape. Nende teine Battle Royale mäng, mis on jätkuvalt olemas. Huvitab palju seda mängivad. Ma ei tea. See on vist kuredi Ubisoft enda launcheris või on see Steamis ka? ei tea. See oleks ikka päris huvitav, kui see oleks Ubi exclusive. Mm-hmm. Hyperscape. Ah, Epic Games on vabandust. Õige, sest nad on ju... Oota, aga Ubisoftil nüüd ongi mingi sõbrustavad Epicuga siis või? Mm-hmm. Okei. Okay. Epic Games tänab veel rohkem pappi. Jah, Far Cry ei ole ju ka seal Steamis. Jah. Küll, aga võib leida Steamist mingi foorumist Far Cry 6 arvutsi. Nukker. Keegi on pannud PC Games Newsi ja PC Games N mm-hmm. selle kuredi arvustada siin vist. Ma ei tea, veider. Kas ma tõesti siin ei ole kuupäeva kuskule? See on alles tegemisjärgus. First European PC closed test starts on October 14. Ehk siis täna kallid kuule, et saate võibolla proovida, kui te olete... Tormake. Kui te olete eurooplased nagu meiegi, uh-huh. Siis PC peal saab proovida, kus riik on frontline. Uh-huh. Aga kuidas meie Saarema reka ühid seda mängivad? See on hea küsimus. 4G peale. Mm-hmm. Telefonist. Kredi Ubisofti nagu see... Huvitav, mis see Ubisofti gameplan on nagu see pikajaline, sest nad tahtsid teha seda, et ooo, me ei tee enam nagu neid suuri AAA mm-hmm. mänge, vaid mänge, nagu, Game as a Service. Teeme Game as a Service, teeme tasuta ja siis... Siin on sinu tasutu. Ja siis need kõik on samasugused. Ja. Division Heartland, X Defiant, Ghost Recon Frontline ja siis need, mis ei ole veel tasuta. Need Far Cry 6. Need on ka samad kõik. On fucking ka mingi kuredi mõeldud selliseks, et sa mängid seda, ma ei tea, aastaid. No ma ütlesin sulle, et 5 aasta pärast võibolla ehk on 100% mängust. Mm. Ma ütlesin, et achievementid olid suhteliselt enam-vähem odavad. Enam-vähem nagu lihtsad, mm-hmm. et nagu neid saaks teha. Aga kredi... Üldiselt Ubisoft ei muuda, ma pakun järgmise 5 aasta jooksul enda seda formulat. Ja ma ütlen, aga need ujutavad praegu, need või noh, vähemalt... paljud neist ei ole veel nagu turul jõudnud endast mängudest, aga nad ujutavad juba praegu ju turgu üle mingi kuredi ideedega kas või, mis on täpselt samasugused. Mm-hmm. Et why? Ja siis nagu pärast on see, et ei no, me üritasime tasuta mängudega inimesed taha, ju siis tuleb naasta vana mudeli juurde. Mm-hmm. Far Cry igal aastal, 70 eurtsi. Miks see vahe praegult Far Cryder on olnud? Far Cry New Dawn ilmus 2019 veebruar.
seega siuke 2 aastat põhimõtteliselt. Ja ikka ei aidanud see. Nad peaksid veel suurema pausi tegema. Tubli 5 aastat. Neil oleks tegelikult vaja lihtsalt alustada sellest, et teha mingi muu mootori peal. Seda ka, jah. Või uue fiiliga, uue lukiga lihtsalt. Sest kui sa nagu paned Far Cry tööle, sa vaad, ma olen mänginud seda. Just. Ja siis tunned seda, jah, ma olen mänginud seda. Nagu New Dawniga oli see, et ma olen seda juba mänginud. Ei, no, ma olen nagu mänginud. Ja kõigi teistega. Võt. Need olid uudist põhimõtteliselt. Vist ei ole midagi. Oota, ma lähen viskan viimase pilgu peale. Kuhu? Salajastele allikatele, jah. Bla, bla, bla. Vaatada unte pealt, mis uudised on. Months after bla, bla, bla. Months after launch, Epic admits Fortnite's imposters is inspired by Among Us. No shit. Kellegi jaoks selles üllatus. Aga seda sa nägid, et Switch OLED-i dock oleks suutrine toetama 4K-d. Jah. Mis tähendab, et, nagu, et kui nad peaksid 4K switchi tegema, siis võid sinna samasse dokki panna selle. Mm-hmm. Kuidas sinu mõtted tundu, et OLED switchiga on? See oli kallis ikka veel. Jah. Ma täna ikkagi enda kindluseks tõdesin ka seda, et olgugi kui ahvatlev see ekraan on, ikkagi enamus aega on switch mul dokis ja mina hetkel võib-olla kõige rohkem pigem tahaks ergonoomikat sellele seadmele. Mm-hmm. Aga noh, siis tema see kaasaskantavus on jälle siuke suur küsimärk. Sest need Hori splitpadid ja asjad on, et need on väga mugavad, siis aga peaks... siis on nagu switch juke. Võtad selle OLED-i, siis sa pead ostma uue Satisfy gripi. See ka veel, jah. Seda ei viitsiks küll teha uuesti. Mm-hmm. Woodil on nüüd enda see, enda grip. Enda brändinguga. Toho. Woodgrip. Woodgrip, jah. Woodgrip, 10 out of 10. Woodgrip. Epic Games is reportedly considering making a Fortnite film. Palun, ei. Tehke animatsioon siis. Mm-hmm. Sest nagu need... See töötaks päris hästi. Ja. Mingid kredi live actionid. Hui viitsiks. Mm-hmm. Hui. Kõige olulisem asi jäi meil rääkimata. No nii. Tegelikult päris mitu. FIFA käis välja sellise idee, et tulevikus võibolla muudavad nime. Milleks? No praegu on FIFA obviously nagu litsentsi leping neil küljes, aga teoreetiliselt ei oleks neil seda vaja. Ja siis neil on nagu EA Football. EA Sports FC ala. Mhm. Ja siis nagu, sest nagu neil on litsentsilepingud kõikide klubide ja värkidega, et ma ei teagi, mis see FIFA branding endaga kaasa toob. Kas mingid kõikide, sest nagu liigad on ju eraldi asjad veel ja, ja ma ei teagi. Ma ei kõuta ette. Jah. Aga jumala eest muutkum. Jah. See, ma ei usu, et see midagi väga muudaks. See ei muuda ikka fakti, et see on see sama mängi. Sest kui sa paned EA Sports FC, siis kõik saavad aru, millest sa räägid. Tuli hingelisemad fännid, inimesed, kes ei oska lahti lasta minevikust, nagu need, kes tänin ütlevad Statoil, nemad ütleksid FIFA selle kohta, nii et yeah. Fuck it, do it. Selles mõttes, et... Need, kes ei oska asjadest lahti lasta, ütlevad e-futbooli kohta ikka veel PES, jah. Kuigi see kahjuks C on teissugune. Jah. Kui nad kunagi varem proovisid, kui nad vist panid e-futbool Pro Evolution Soccer või oli e-futbool PES või? Igates see oli nagu kombinatsioon mingitest asjadest, aga see... See, mis aasta või see, mis aasta enne seda... Fucking Pro Evolution Soccer! Video game, kas me saame leida kuskilt antke mulle lihtsalt Pro Evolution Soccer Wikipeediasse. Oota, aga PES-is ju ikkagi on kõik mängid ja asjad on samad mis FIFA's. Ei, PES-il on minu mõelest tundult vähem litsentse. Okei. Sest neil peaks olema mingid klubid neil kindlasti on, aga, aga mitte nii palju. Ok.
Okei. Okay. Ma ei mäleta, kas see oli üks neist viimastest, kus neil oli Juventusega äkki või? E-Football Pro Evolution Soccer 2020 oli jah. Jah. Jõp, jõp. Sealt mul see nimi kuidagi silme, et te manaski. Pro Evolution Soccer kuni Pro Evolution Soccer 6 ja siis hakkasid aastatega ma arvama 2008 kuni 2019. Vah. No selge. Aga teine asi, mis veel rääkimata? Nintendo kinnitas, et 64 mängud Switch Online'i expansion packis. On kõik. 60 hertsi. Just. Mm-hmm. Aga saad 50 mängida, kui sa tahad. Kes seda tahaks? Inimesed, kes on kinni minevikus ja ei suuda lahti lasta vanadest asjadest. Need ma arvan... I gotta have my old feeling! Ma arvan, et need mängivad jätkuvalt originaalriist vare peal neid asju. Mm-hmm. Aga no mis sa teed? Jah, yeah, yeah. Yeah. Ja rohkem vist ei ole mitte midagi. Just. Jah. Kõik vanad uudised. That's about it! Just. Vaba Mikriel, on sul mõtteid? Mõtteid ja tundeid ei ole. Laiali on kõik mõtted ja tundeid. Ole filmiuudiseid või filmides ka rääkida. Praegu James Bondi jätkuvalt ei ole käinud vaatamas. Mm-hmm. That's about it. Ega vist midagi hetkel... see... Kuradi Apple TV saad oli see mingi uus sari, see... Võtta. Kas sa räägid nii palju Apple TV-st viimasel ajal võrst teostad iPhone igendale? Mul on olnud kunagi iPhone. Hakkad elitistiks? Apple ei ole jätkuvalt staatuse näita. Mul ei lähe mitte kunagi meelest ära, kui ma PlayStation 4 omal ossin. Mm-hmm. Ja siis minu eeseuroonik siis oli naisterahvas oma tütrega, kes oma rõivastuse poolest just ei näinud kõige paremal järjel vajavad, aga tütrekesel oli vaja see kõige uuem iPhone järjel maksu kosta 3 aasta peale. Mm-hmm. Nii et... Seda saavad kõik kosta järjel maksuga, kes tahavad. Selles mõttes, et see on ju muidugi tore, et tahtis enda maimukesele midagi ilusat. Just, aga siiski. Oi. Foundation on selle sarja nimi. See on päris Foundation. Ja, soovitan vaadata seda. Siuke Star Treki vaibiga veits. Ja. Siuke hästi, hästi lahe ja Dune ka veidi. Nii et. Dune. Soovitan vaadata seda. Selged pildid. Kas sul ei ole uusi sarja? Absoluutselt, ma olen ainult Far Cry mänginud. Kuidagi siuke... Ei, me vaatasime Nevermind, me vaatasime elukaaslasega Too Hot to Handle it natukene paar osa. See on see Netflixi seksi reality, kus tuuakse kamp kiimas noori mingisse resorti. Uh-huh. Ja siis öeldakse, et võidate 100 000 kui te ei pane. Okei, sellel on see catch, ma mõtlesin, kes kõige rohkem paneb. Ei. 0 panemist võib olla. Igakord, kui keegi paneb või isegi musi teeb, siis võetakse mingi summa maha. Ja siis me vaatasime esimest episoodi. Vabandust, teist episoodi, sest esimeses oli nagu see build-up selline. Teist episoodi. Esimese õhtu lõpuks tuli mingi 21 kilo kaotanud juba. Lihtsalt kõredi. Amelisid seal üksteise otsas, neil oli pohvi. Ja siis sarja lõpus ongi see, et kõik kaotavad. Mm-hmm. Fun fact, suudlus 3 kilo. Kui pihku paned 2 kilo. See... Need on faktid, need on summad. Need on reaalsed summad. Okei. Okay. See on meidel. Jää, mis teha. Oi, Blin. Võt, selline oli tänane saade. Sellise noodiga lõpetame. Sellise noodiga, jah. Olge siis ettevaatlikud, ärge palju raha raisake. Just. Mm-hmm. Ciao. Ciao.